Sobat Sabit, jangan lupa ya, tonton kita di OKB. Kasih Ocit, kepo banget sih. Hai. Sayang disayangi tidaklah sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari. Ah, tahu kagak lu bertiga? Bertiga tuh mulut lu tahu kagak? Udah kayak trompet tanjidor. Bisik lo, repet-repet. Apa? Ini panas banget sih. Ke Bekasi. Apa? Ini namanya enak banget sih. Panas banget. Oh jatuh, oh jatuh. Lu mana ada kemari lihat. Ah. Lu dulu, ntar belakangan, pegangin lu. Di sini. Ayo siap. Awas. Awas. Sini Ram, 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 Ram. Ya. Mul, lu macem-macem ya lu. Tolongin, aduh. Lu macem-macem aja lu. Bangunin. Itu lu norak. Apa lu? Lu bener-bener norak lu. Ada yang jorokin di belakang. Bukan ada yang jorokin di belakang, katanya lu memang prosodan kan? Pakai jalan pakai mata dong. Tadi ikut juragan. Kata gua kalau jalan tuh pakai mata. Iya, Lu iya. bukan pakai mata. Pakai apa? Pakai kuping. Ah, Juragan. Ini kita mau dibawa kemana sih, Bil? Tahu nih, dia bawa kemana? Katanya kita mau dibawa tempat makanan yang mewah. Iya. Lu dengerin semua nih ya. Menurut Juragan Ocit, angkat tangan semua seperti biasa. Coba pimpin komando. Ya. Menurut Menurut Juragan Ocit yang forever my honey is ya. Lapar kan? Lapar, lapar, Lapar. Ini pokoknya tempat restoran yang begitu indah, begitu nyaman, begitu asik, begitu nyentrik. Pokoknya lu pulang bertiga bakal kenyang dia. Makan, Hah? makan. Gue ceburin. Dulu, dulu. Mana ada di sini tempat mewah? Tempat makanan di sini kagak ada tempat mewah di sini mah. Mana bintang 5 mah tempatnya canggih lah ini. Tempat begini. Lu dengerin nih, burung terbang dengan sayapnya, manusia berpikir dengan otaknya. Ya. Makanya berpikir dong. Terus Lu punya pikiran kagak? Gak punya. Berarti kalau emang punya pikiran, lu kok otak lu nggak kopong. Udah ikut gua, ayo. Jalan lagi nih. Oh, jatuh. Dadadadang, dadi dadadang. Dadu dadu dadi dadi dadu. Dibawa kemana? Ada apa? Ada apa, Rama? Ada apa, Rama? Ada apa dari tadi kamu? Katanya hotel berbintang 5, Bil. Iya. Ini kita tunggakan begini tuh. Tunggakan dari kayu. Ini mungkin kali emang dia suasananya suasana perkampungan kali. Oh. Ada apa, Rama? Ada apa, Ram? Kenapa? Ini bukan lapangan futsal, tapi lapangan badminton. Ah, jadi banyak rewel nih. Nanti setelah kita makan, Ya. langsung kita mandi di kolam yang begitu indah. Tuh, di Yang situ. airnya biru. Nah, ini. Ini bukannya biru. Ketahuan. Ungu. Buta Ayo. ini juragan. Ikutin gua deh pokoknya, asik dah. Yuk, yuk ikutin sini. Iya. Ini emak-emak pada pulang dari hotel berbintang tuh. Ini yang disebut semuanya Munaro cantik, bla bla badung bambak tingtung tinglang. Juragan. Ya, Ini SPG yang hotel bintang 5. ini SPG-nya. Ini, Iya. ini udah pada ini. Hah? Udah pada mukanya pada keriput Romana. Bukan sembarangan. Ini belum. Ini belum di make up. Belum di make up. Silakan, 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 silakan. Ini mau istirahat dulu. Ayo silakan Bunda. Udah kelar, Ya, udah. silakannya ya. Tuh lihat tuh cantik-cantik. Ini kalau nggak salah ini penggemar-penggemar Lesti Bilar ya. Woi. Juragan, Ini penggemar-penggemar Ocit gurih-gurih nyoy kan? Nih ada Lesti. Hah? Nih. Bukan Lesti. Merti. Udah. Ini yang lagi malam di TV. Ayo, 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 sini, sini, sini. Sama si Bilar. Ayo. Makasih ya. Yuk. Awas jalan. Aduh, mana jauh amat ini hotel. Hotel jauh banget kan, masih belum nyampe kan? Dadadam. Nah, buat Rama, buat Bill dan Bul, di sinilah yang tadi gue janjiin yang namanya hotel berbintang 5. Hotel? Berbintang 5. Mana? Restoran tadi lu ngomong kan? Iya, mana restoran bintang 5-nya mana? Ini di sini. Ini. Waduh, juragan. Kenapa? Ini pohon kapuk. Ini Pohon kapuk. bukan bintang 5 nih, bintang kapuk ini juragan. Gua nggak nanya nih pun kapuk ini segala macem. Lu pengen makan gak sih? Iya. Pengen. Kalau kita gelar tikar, di sini makanannya juga udah tersedia. Ada ayam, ada daging, ada ikan asin dan pokoknya makanan pokok di sini. Lu mau makan apa kagak? Lah, mau, Makan dong. Mau kan? Mau. Lapar. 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 Nah, itu dia. Gue juga sama lapar. Tapi sebelum kita yang namanya ketemu dengan makanan pokok, Ya. lu belum tahu kan cara pembuatan yang namanya dari nanam, dari ngebacak namanya makanan pokok. Maksudnya bagaimana sih? Makanan pokok kita apa? Nasi, Nasi. Itu sebelum jadi nasi apa dulu? beras, Sebelum beras, padi, nah sebelum padi. Padi. nah, nanem. Nah, makanya gue mau kasih tahu lu pada nih, Ya. kepada generasi-generasi yang pada muda-muda, termasuk gue yang paling muda. Ya. Muda dia rambutnya belum tumbuh salah. Belum tumbuh. Lah iya dulu. Makanya gue kasih tahu lu bagaimana cara kita ngebajak sawah. Ya. Pokoknya hari ini setelah kita ngebajak sawah, kita lihat di sini. Lu tahu kan sampai hektaran sawah yang punya di sini? Siapa? Punya juragan. Hei, Punya juragan. gue nanya ini punya siapa? Ding ding ding. Dang dang dang. Di sini, Ya. karena di sini ada pengurusnya. Pengurus ini bukan orang sembarangan. Dia dari luar negeri. Dari mana? Temen gue dulu pada waktu gue kuliah, kalau nggak salah hampir 20 tahun lalu di Amsterdam. Amsterdam. Namanya Mr. Lai. Mr. Lai. Iya. Berarti bahasanya dia was wes was dong. Was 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 dong. Gue telepon dulu dah. Oke, Mr. Lai. Sebentar. Oh, sebentar. Oh iya. Dia nggak usah pakai telepon. Dia apain? Apa? Pintu Di ajaib. AW. Come here. Dia kan kayak burung dara kayak plekin juragan. Oh kan. Nah. Nih. Nih. Oh iya. Nih. Nih. Halo, halo Mister. Ah. What is your name? Tanya orang mah dah. Ya kan? Amsterdam. Orang mah tanya. Where do you come from? Pernyawa, pernyawa. Negaranya negara, negara bukan nyawa, negara. Hah? Ngomong apa? Tahu kan? Ya. Ini kebanyakan makan emri. Halo, ini yang gue sebut namanya teman gue. Ini dulu kuliah di Amsterdam. Lihat aja rambutnya sampai pirang begini. Ini karena apa? Karena keturunan orang bule. Ya. Karena sering di sawah, sering kebajak. Jadi agak Jemur. agak kejemur sedikit. Ini disebut Mr. Lai. Tapi masih ada lagi loh. Petugas sini juga. Ada lagi? Saya telepon lagi. Mr. Chong, Mr. Chong. Wah, ini berarti dari Mr. Lai. Cina. Wah, ini ada lagi. Cina. Iya. Nah, Apa kabar, Dara? baik. Ini Mr. Chong. Hah? Sekarang Ini? ganti, Tukang bakul. ganti bukan Chong lagi. Nah, apa deh? Cung. Kalau nggak, kalau Cina mah agak putihan, ini ngapa geseng apa? Kebanyakan kejemur. Jadi ini namanya Bos Ade, yang ini Bang Erik. Sekarang mah jangan bos, Cang. Panggil. Lagi di sawah. Jadi Kalau pakai dasi, bos. Nah, namanya Ade. Ini Rick. Jadinya Derek. Derek. Saudaranya Burik. Nah, ini jadi Bill dan Bull berikut Rama beserta Ocit ini pengen dikasih pengetahuan yang banyak soal bagaimana cara membajak sawah. Dulu kan zamannya kebo tuh, Bener, kebo. terus sapi. Ya. Sapi. Tapi lebih baik sekarang kita nggak usah teori, kita praktek aja bagaimana. Setuju gak kalau kita anak-anak ini mau pada ikut kerja gitu, Pak Ade? Boleh, nggak masalah asal mau kotor-kotoran kayak kita. Oke deh. Saya nggak suka level-level begitu juragan. Aduh. Lu ngomong jangan segala level-level lo. Apa? Lu perut lapar kan? Lapar. Kalau lapar nanti isiin aja. Nasi. Sama nasi. Sama lumpur sekalian. Udah, kalau gitu tujuan saya ke tempat yang nanti mau dikasih tahu. Ngebajak, Gimana? ngebajak, Iya. ngebajak dulu. Nah, ayo kita lihat. Yuk. Ayo. Cuaca turun. Nah, tepuk tangan yang meriah dong. Kita sekarang ada di mana? Sekarang kita ada di panggung hiburan yang ada di tengah-tengah sawah. Nah, buat sobat sabit di seluruh Indonesia di mana saja berada, pokoknya di seluruh Nusantara. Nusantara. Ya. Kita berada di bawah bendera kesayangan kita yaitu Merah putih, bendera kebangsaan kita. Hari ini saya bersama rekan-rekan saya pada pengusaha-pengusaha padi Betul. yang di Cikarang ini biar tampangnya begini tapi duitnya karungan. Waduh. Nah, Ora muat. ora muat. Tapi dalam arti kata begini, walaupun karungan kan modalnya usaha. Iya, Nah, benar. usaha begini duitnya jadi karungan. Benar. Orang nggak langsung dari mulai kaya dulu. Kita usaha kecil dulu. Kecil dulu, baru Nah, gede. Mr. Chong, Ya. ini Mr. Lai, Mr. Chong. Mr. Lai. Tapi panggilannya bukan Mr. Chong atau Lai. Apa? Mr. apa tadi? Ki. Ki, nih Rick. Jadinya Jadi Mr. Kiri. Ini di depan kita ini apa namanya nih? Sebutin dulu. Oh, ini traktor. Traktor ya. Iya. Traktor ini tugasnya buat buat membajak sawah. buat membajak sawah. Nah, jadi kita mau nanya dulu katanya nih, dulu Iya. sebelum ada traktor begini kita bisa dari hewan ya, dari kerbau. kerbau, Sapi. dari sapi. Lindung. Ini kenapa jadi kagak? Lindung. Kok lindung sih? Lindung. Oh, lindung moa. Kuras kalian loh. Itu kenapa jadi sekarang kebo sama sapi nggak di pakai buat Begini, bajak Cang, sawah? Saya jelasin. ya. Iya. Kalau Bagus banget. Menurut Juragan Oci. Boleh ya, Coach. Kalau dulu kan Yang poin berani. Iya. kita jadi kagak ngomong nih. Jangan diterusin. Silakan. Kalau dulu orang-orang masih pada bodoh, Cang. Iya. Oh iya benar, zaman kemajuan. Iya, sekarang karena tergerus dengan industri dan ekonomi. Tuh. Waduh, bahasnya tingkat. Kebo dihilangin. Kebo dihilangin. Jadi buat mempercepat Mm-mm. mengelola sawah. Gitu. Dibuatlah begini traktor. Mm-mm. Aturan sehari dapat sepetak kalau kerbau. Kalau ini bisa setengah hektar, Cang. Tuh, Iya. itu adalah plus dan minus. Kebetulan kita punya supirnya. Ada supir. Nah, ini nih abang ini nih. Nah, ini abang apa nih? Ini abang Kilit. Abang. Oh, namanya beda-beda di sini. Ada yang nama Bang Kilit, Iya. ada Bang Kulut, Kulut. juga ada Bang Keret. Nah, ini tolong kita ajarin teman-teman ini pada mau belajar traktor, Boleh. tolong ajarin Bang Kilit. Iya. Ini dia pengen main kotor-kotoran. Ah. Boleh kan? Boleh. Coba-coba dihidupkan nadanya. Nadanya di mana kira-kira nada nih? Bentar, dengkol dulu, dengkol dulu. Dengkol, ya. dengkol. Biasanya jangan hidup duluan ya. Ya, diengkol dulu Dengkol caranya. dulu, caranya begitu. Diengkol, engkol, diengkol, diengkol, engkol. Iya. Mantap. Jadi pertamanya, kebetulan ahlinya, Cang. oke. Ahlinya dia. Coba yang pegang. Saya coba dulu ya. Oke, siap. Jadi sobat sabit, hari ini saya akan coba. Saya mau jajal namanya traktor. Traktor, trak dan kotor. Sono aja, Cang, depan. Oke teman-teman sahabat, sobat sabit, saya mau coba, saya mau jajal ya. Silakan. Woi, jadi tanya. Bisa. Woi. Hei, juragan. Juragan. Juragan bagus. Ini baru Bajak lagi, bajak halus terus. Nah ini sobat sabit yang ada di seluruh Indonesia, pokoknya di mana saja berada. Hari ini kita bener-bener main belokan, main kotor-kotoran. Nah, buat bajak sawah. Hah, asik kan? Enak, enak, enak. Asik kan? Asik banget. Ibu yang paling cantik-cantik cerita. Ibu apa kabar ibu? Ini namanya lagi nanam padi ya? Jadi ini ceblokin, tuh masing-masing serungge apa namanya nih, Mak? 23. Ini apa? Cekcek. Iya. Ini apa lagi? Coba. Apa?